Paipai niphai 26 arni adap porphai 10:15 apor malom West Karbi Anglong Dongkamukam Police Station kaparlopon angkang Sojong Don Bosco School atung along Tata Mobile pen car kachetong. Car number AS02Y5330. Car along kachethap lapen katevar atum Doctor Orwell Kramsa lapen achor Missus Thana Chunghumti atum areng ahu solo bonta apran kedam abang avelang. Tata Mobile katevar abang ke katpiklo. Dongkamukam Police atum chepari dengponsi Tata Mobile katevar aphan non amat ingtar ribomlo. Methang ahavar methang arong chepangthir-etji aphan pu mathaponsi Rongmongve Bibi Apai arong arisomar atum thurpaksi Bibi Apai arong atovar kangramso apot kepanpon asai kedengpon. Laso ahavar atovar ta heno-et, lasi KAAC atum pen laso ahavar aphan tovar kaselam piponji aphan laso ahavar arat atum pen kachiningri. Guwahati Medical College and Hospital along apran kedamjoi karlitang Bina Terangpi aphuthak ahok akangsai longvek nangji pu pen karklitang Bina Terangpi ahem asor KSA lapen AASU atum pen chetosi Paipai niphai 25 arni Diphu rongsopi Semsonsing Ingti Mirbari athengno along kachesongpon asai kedengpon. লাগিব, লাগিব। চিকিৎসাৰ নামত মৃত্যু কৰা বন্ধ। Viva! Justice! Viva! Justice! Justice for Bina Terangpi! চিকিৎসাৰ নামত মৃত্যু কৰা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। চিকিৎসা প্ৰগ্ৰেম লৈছোঁ যে মোৰ মা বিনা তেৰাংপি যে এই কেছ গুৱাহাটী GMC মেডিকেলত তাত ইয়াত ডিফুৰ পৰা কোভিড-19 বুলি তাত পেচেণ্ট লৈ গ'ল, কিন্তু তাত নিগেটিভ হৈ মৰিলে 18 আগষ্ট 2020ত। তাৰমানে সেইটো এই মৰা টাইমত আমি তাক পালোঁ, মাথাত ঘাপ লগা আছে, ঘাত কৰা আছে, কিন্তু আমি সেইটোৱে দুখ লাগিলোঁ যে আমাৰ GMC, আমি ভাবিছিলোঁ আমাৰ নিজৰ GMC আমি তাত বেটাৰ ট্ৰিটমেণ্ট পাম বুলি, কিন্তু তাত বেটাৰ ট্ৰিটমেণ্টটো পোৱা নাই, কিন্তু আমাৰ মাৰ ডেথটো পালোঁ তাত। সেইটো কাৰণে আমি সেইটোৱে দুখ লাগিলোঁ। সেইটো কাৰণে আজি আমি ইয়াত প্ৰগ্ৰেম লৈছোঁ, আমাৰ candle light programme কণ্ডলেঞ্চ লৈছোঁ যে আমাৰ মাৰ নিচিনা বেলেগে যে এই নিচিনা কোনো নাপাওক এনেকা। আৰু সেইটো ছাৰ, কাৰণে আপুনি আমি কৈছিলে এই স্কাৰ থকাটো এই মাথাতে। সেইটো কাৰণে এই মাৰ যোনটো তাত ঘাত লগা আছে মাৰ কপালত, তাত ডাক্তৰহঁতৰ পৰা ক'লে যে সেইটো মাস্ক কাৰণে হৈছে, মাস্ক কাৰণে লগোৱাৰ কাৰণে হৈছে বুলি কৈছিলে। কিন্তু আমি সেইটোও ইমান অকৰা নহয়, সেইটো আমিও গম পাওঁ যে মাস্ক লগালে ইয়াতে ঘাত থাকিব, ইয়াতে ঘা হ'ব, বা ইমান কপালত ইমান ওপৰতে ঘা নহয়। সেইটো কাৰণে আমি আমাৰ কেছটো FIR দিলোঁ তাত, GMC তাত থানাত আমি ফাইল কৰিলোঁ কেছটো, যে সেই কেছ ফাইলত Paipai niphai 26 arni Guwahati rongsopi Kanaklata Indoor Stadium, Assam Badminton Association asai hem along Assam Badminton Association atum pen ningkan isi amei ingnipon. Laso amei along kedan jokplot pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan meiphu arpu pekpon. Laso amei along Assam Badminton Secretary Omar Rashid, Assam Badminton Association Treasurer Badan CH Bora lapen dun meiphu Pradip Hazarika atum ta chetongdun. Pini Paipai niphai 26 arni Autonomous State Demand Committee, ASDC Lumbajong CC atum pen Diphu rongsopi amethang asai hem along krungsai amei ingnipon. Laso krungsai amei along Autonomous State Demand Committee, ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, abarim MLA Hemsing Tisso, dihin chunbang Sanjoy Killing pen chenglok ASDC along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Ilitum 1986 aningkan ason mamat si nelihin pen theklong. 1986 ta ilitum hemprek kehang. tu branch keseng, tu village committee keseng, tu CC keseng, pu he, thurpak he rat atum he. Lason dengsi non nangledok. Lasi kachingbar damdun 86 pen, itum ke kechengthu. Lason deng asonsi, pini arni abangke, nangmanlo lapen, laso keklem kedam along pen abangke, monit atum anuttin ta. Pini Paipai niphai 26 arni, Howraghat Police Station kaparlopon angkang, Iradigol Pani arong amekar, Partho Pratim Bora, social media Facebook along kepost pen ajok kangnangpon. Section 124 IT Act, 84C, 94 2020 a-case paponponsi hem kangsam thaponthotlo. কিছুমান মানে পোষ্ট দি আছে ফেচবুকত, আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ এটা মনিটৰিং চেল আছে আমাৰ অসম চৰকাৰ, আছাম পুলিচৰ। গতিকে সেই মনিটৰিং চেলৰ পৰা তেওঁৰ যিখিনি আপত্তিজনক নথিপত্ৰ তাত মানে পাব্লিছ কৰিছে, সেইখিনিৰ ওপৰত তেওঁলোকে মানে আমাক কিছুমান ডাটা দিলে। সেই ডাটাত আমি তেওঁক বিচাৰি পেলাই যোৱাকালি পালোঁ। পোৱাত তেওঁৰ ওপৰত এটা মানে উক্ত বিষয়ত আমি এটা 49/2020 under section 124A, reduce section 84C IT Act-ত এটা তেওঁক গোচৰ লৈ তেওঁক এৰেষ্ট কৰা হৈছে আৰু বিহিত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব বাকীখিনি।